vamos a ir, Goico, a algo que nos había quedado pendiente, que Tengo es el parque. Tengo también que... Sí, quédate así. Quédate ¿Así así o no? Luque. Si no Bueno, ahora presentamos tengo el un traje tape. de jaguareté. ¿Quiere que vaya? Lo busco. Me encantaría que te luquees para acá. Claro. Acorde Esta nota a que viene cada tiene nota. que ver con la flora, con la fauna, con animales. ¿Con qué tiene que ver? Sí, bueno, vamos Sí. al Parque Huiraoga, Sí. o sea que recupera animales, podés Bueno. tranquilamente, ¿tenés algún traje acá en el Ahora camarín? me voy, tengo el del oso Arturo. Bueno. Presentá la nota que yo voy a buscarlo. Mirá. Ahí está, vamos a ver la nota del Parque Huiraoga y ahora hablamos en un ratito nada más con el director del parque. Dale. Hola, Sergio, Noé. Quiero contarles que estamos aquí en Puerto Iguazú, tierra de las cataratas, en este atractivo turístico que es conocido como Huiraoga. Este es un centro que ha recibido animales y que recibe animales que son atropellados o tienen algún tipo de incidente en la provincia de Misiones. Entonces se los trae a este centro para su recuperación y posterior devolución a su hábitat natural si es que pudo recuperarse. Si no, quedará dentro del centro como los 400 animales que hoy forman parte de este centro de Huiraoga en la localidad de Puerto Iguazú. Mensualmente son 20 los animales que ingresan a este centro, que son traídos por el Ministerio de Ecología o recogidos por personas o por la misma gente de Huiraoga y son traídas a este centro. Una de las formas que tiene de solventarse este centro es a través de la visita de los turistas que llegan a las cataratas del Iguazú y que entre otros atractivos turísticos tienen este centro, que pueden observar distintas especies de aves, pájaro campana, tucanes y otros, y por eso, bueno, el centro percibe un ingreso que le permite ir solventando el funcionamiento. Está ubicado en el conocido kilómetro 5 o acceso a la ciudad de Puerto Iguazú y trabaja de lunes a lunes, obviamente en situaciones normales, no como esta de pandemia como la que estamos viviendo ahora, donde el turismo en Iguazú solo se circunscribe a un turismo interno. De esta manera le mostramos un poquitito lo que es el Huiraoga en la ciudad de Puerto Iguazú, tierra de las cataratas. Muy bien, ahí estaba presentada la nota de Pergamino a Misiones, 1100 kilómetros derechito. Quiero agradecer a Mario Antonovic, que es el que estaba en cámara, y el hermano Jorge, que era el camarógrafo, que nos mandó esta muy linda presentación. Sí, es una hermosa reseña que nos da pie para presentar a Jorge Anfuso, que es el director del Parque Huiraoga. Ahí está Jorge conectado, te vemos ahí. Jorge, ¿nos escuchás? Perfectamente, los escucho. Ahí está, Muy qué bien. bueno. Gracias por la invitación. No, por favor, a vos. Contanos, Jorge, ¿qué es lo que hace puntualmente el parque y qué es lo que hacen en la Isla Paraíso, ¿no? También. Bueno, en realidad concretamente Huiraoga es el único centro de rescate en la Argentina que por estar ubicado en el mismo lugar de donde viven los animales, uno puede dar rápida respuesta a los animales atropellados, heridos por cazadores furtivos, Claro. o que la gente tiene en sus domicilios, a pesar de que está prohibida la tenencia de animales silvestres como mascota. De ahí lo llevan a Huiraoga. En Huiraoga nosotros los recuperamos, los rehabilitamos en una primera fase y después tenemos un sitio que es la Isla Palacio, que lo utilizamos como un campo de entrenamiento. La Isla Palacio es un sitio que tiene 200 hectáreas, es monumento natural provincial y depende del Ministerio de Ecología de la provincia de Misiones, y nos la ha cedido para que nosotros podamos rehabilitar allí a los animales a través de radiotelemetría, es decir, con el uso de radiocollares o cámaras fototrampas. Y lo que estamos viendo en las imágenes ahora, por ejemplo, en este momento estamos llevando a cabo la rehabilitación de monos carayá. Claro. Estos monos que han tenido mucho contacto con el hombre, quisimos hacer una prueba piloto para tratar de ver si los podíamos rehabilitar para que queden definitivamente en la isla. Claro. Y está funcionando muy bien, ya que los mismos, como vemos en las imágenes,
ya se encuentran en su familia, se encuentran conformados los grupos y están dejando descendencia. Eso demuestra que realmente estos animales y en ese lugar se pueden recuperar, se pueden rehabilitar y pueden volver a ser libres, al menos en la isla, y de esa forma no tienen que morir directamente dentro de una jaula. Importante. Claro, Jorge. Lamentablemente hay animales que no pueden volver a la naturaleza porque tienen heridas muy serias y lamentablemente quedan en el centro, ¿no? Claro. Jorge, no solo sos ahora el director actual del parque, que tiene 23 años, si no me equivoco, sino que, bueno, sos uno de los fundadores, el que inició este proyecto. ¿Llevan alguna estadística de la cantidad de animales que han recuperado, que han rehabilitado? Bueno, mirá, se han liberado alrededor de 2.000 y largos, 2.100, 2.200 animales, pero el centro atendió en 23 años casi 6.000 animales, lo que realmente es una cifra muy importante y es obviamente elocuente que Misiones, que es la provincia de la biodiversidad, es decir, es el sitio de mayor biodiversidad de la Argentina, uno de los problemas graves que tiene son que las rutas atraviesan muchísimas áreas protegidas. Claro, hay muchos y accidentes. lamentablemente, pese a haber señalizaciones, las altas velocidades que desarrollan los autos en esos sitios hace que muchos sean atropellados. Claro. Muchos mueren, pero otros pueden ser recuperados, rehabilitados y devueltos a la vida libre. Se te nota, Esa es un Jorge, poco se te nota la que estamos pasión. haciendo en este momento. Está buenísimo y la verdad felicitaciones por esta tarea tan importante. Se te nota cuando hablas la pasión que le pones, el amor y el cariño que le tenés a los animales. Así que desde acá te felicitamos. Está muy bueno lo que hacen en el parque. Te agradecemos mucho el contacto, Jorge. Un beso grande. Bueno, muchas gracias a ustedes por la invitación y los esperamos en alguna oportunidad por Viraoga. Dale, Ahí estaremos. Ahí estaba Jorge No Anfuso. nos va a dar la vida, ¿eh? No, vamos a Te tener que estamos recorrer todo el prometiendo país. toda la cosa. Boico. Muy Bueno, bien, y yo lo que nos va a dar encantada, el tiempo para